Tu cherita Bujang Lembau ba tusun ti ke 51. Iya kitai betemu baru ba pengingat tuai cherita Bujang Lembau nyadika sekali tu kitai manggai ba tusun ti ke 51. Nyadi ba tusun ti ke 50 nya tadi kita udah ninga ke bala jalang tu ari menua Emperan nguji nangka ulih deka ngenama kediri tauka niki ngelaban munsuh iya nya bala sida tingang serumah. Tang naka iya ke ditusi ku nyin tadi sida iya nya bedau ulih niki ngagai rumah taja pa sida iya bendar ke ka ngerumpang dinding meh nya ka tama ari baruh rumah tang enda ulih. Nyadi Tegong seduai Kilat tu tadi endang sigi bendar amat nulung Laing Apoi tu enggau sida serumah nya enggai ke munsuh nya ulih masuk. Udah nya tadi ku jerita da bala jalang tu nyepi sida iya lalu enda ulih ngemasuk kediri ngagai rumah ari baruh pun enda ulih, ari tisi dinding pun enda ulih, ari mua kuta pan jauh agi laban endang sigi udah chukup dijaga. Nya alai sida iya nyin nadai jalai bukai nyu berunding bala sejalang tadi nyu ka ngerari kediri. Laban pan ulih pia nya tadi. Tang deh sida ke ka rari nya tadi nyau nyau nadai jalai. Utai penyau sekut sesekut sida jalang pan enda tetiki ke rumah tingang nya tadi. Sida semina naka ba rumah aja. Laing Apoi enggau bala iya keda nya tadi udah nurun ke tanah lalu besaup ngelaban sida jalang. Seduai menyadi nya tadi pan makin lama makin semak sesemak enggau pangan diri. Munsuh pan nyau mimit semimit nyelai meda bala iya nya tadi nyau nadai tentu mayuh ngelaban dia jalang tenyum mupuk irau ati kenu iya weh. Iya lalu berengkah nyurut kediri ke tisi kin ke. Laban mansang ke mua sigi enda alah nya pia nya tadi. Nyadi Bujang Lembau endang semampai ngemata ke ulah iya. Depeda Bujang Lembau iya endang sigi deka ngerari kediri. Makin lama kelama tadi dia semina kira ke bepuluh iku aja meh. Bala jalang tu iya ke agi bedau ngelaban dia tadi. Dia jalang pen terlalu ngenyit kenu iya belanda ngagai tisi kuta sereta lalu merejuk ke sepiak. Iya tu endang sigi bansa orang ke kering tu tudah tuai tu deh. Nya alai iya nya tadi agi ulih merejuk melunggah ke sepiak. Meda baka nya dia Bujang Lembau lalu ngangau ke Tegong, Tegong lalu belanda ngagai apai iya. Nama da apai? Enda, uji nuan nitih ke jalan. Iya udah merejuk rari ke sepiak kin. Awak ke kilat enggau layang apoi aja ngelaban sida dia. Pia ke Bujang Lembau madah ke anak tadi. Ninga nya dia Tegong lalu enda chechamang telalu belanda sereta lalu merejuk pagar sereta nitih ke jalan. Datai iya ba sepiak pagar tadi, peda iya jalang nyau baka manuk ke udah kena taji deh iya nya tadi. Ti kitai meda manuk kena taji lebih agi bepatung duai peka nya iya nya. Iya bejalai nyau ngirit diri. Nyadi kebuah iya baka nya laban lebuh iya ke terengkah ba sepiak kuta din tadi lebuh iya ke merejuk rari nya deh. Dia tudah jalan enda ba mukai tak ada terengkah nerekam tunggul tebelian. Patung iya tepantup ba tunggul ke nya tadi nya ke ngujung ke iya nya lalu enda dapat bejalai nya ngirit diri. Meda orang bisi nitih ke iya dia deh tudah tuai. Nya bendar agi iya ngirit diri iya tu tadi ka ngerari kediri. Tang makin iya deka bebendar ari makin patung iya nya tadi majak pedis. Datai Tegong ba iya dia tudah jalang lalu bejaku. Minta kasih ngagai Tegong tu tadi. Ming lam lamatai akui, ku iya. Aku ukai kayan aya. Nasit nuan manah. Aku enda munuh nuan. Ti nitihka adat iya, nuan tu sigi patut dibunuh tauka ulun orang menua tu. Laban nuan tu alah bunuh laban kami. Tang aku sinu ke nuan meda nuan tu sama bansa enggau aku. Pia ku Tegong madah ke Jalang tadi. Nya meh tudah Jalang tu nyuba bengap-bengap ke nuya nya tadi ninga jaku Tegong tu. Iya endang nadai nyadang sekali Iban tau ta bisi ba menua Kayan dia. Ku mai Kayan meh Tegong nya tadi deh dia Tegong perlu nusi utai ke bendar ngagai Jalang. Ooh enti pia bai meh aku anak enggau kita ngambi ini nuan. Ngambi ke bisi bala kita kin pama meh. Itah ke ngema dengah kita. Pama meh ku tudah Jalang tu tadi wai bejaku nyu minta kasih iya enggau Tegong tu tadi. Aku enda nemu mutuska peminta di nya iya laban bisi apai enggau kenuai menyadi nya sama bela ditu kami. Iya ke nyadi tuai matak pemindah kami tu. Sigi apai ku nya. Nuan tau bejaku enggau iya. Nyadi diatu nuan enda tau enda nitih ke ukum aku dulu. Nitih ke utai ke dipadah aku, pia ku Teguh. Apu, kati nuan enggau aku tu danak? ku Jalang. Ndai tak barang ku aku mah iya, pia ku Teguh. Anang kelalu bangat kasar manak. Kitai ga sama Iban kasih ka aku enggau bala aku, ku tudah tuai. Udah nya tadi dia Tegong lalu melawik ke jari Jalang sereta lalu diperekas iya ngena randau. Udah nya baru iya nyadi lalu mai Jalang tu tama ke dalam kuta. Datai iya ba pintu kuta, dia Tegong lalu numbit pintu kuta ke disempal iya ngena batang keladan tadi. Agi ingat ka? Peda ke enu pintu nya lalu teberunsai lalu tekesai. Orang ke derumah nyu ngenung malik ninga utai nya inggar amat bebunyi. Malik sida ngagai pintu kuta dia sida meda pintu nya nyu udah teberumpang. Peda sida Tegong ngirit jalang. Nyadi maya nya sida ti bebunuh derumah endang udah badu. Bala sida Jalang udah nyerahka diri, ngaku diri alah. Semua sida nya tadi lalu diperekas orang memagang ne jari nya dipelawik ke orang belakang nama penyadi. Nya meh bala sida tadi nya bekedugau ba tengah laman dia udah dipelawik ke orang jari ditanchang orang memagang. Nya meh alai ngapoi ada kekindang orang empu ai bejalai. Meresa bala sida ke udah ditangkap nya tadi. Kita tu enda tau enda dibunuh laban kita tu ngayau ngagai menua kami. Kita alah, kita udah nemu diri alah. Nya alai nitihka adat bunuh, kita enda tau enda dibunuh magang. Kami pan enti kami ngayau ngagai menua kita kin, enti kami nya alah, kami pan patut dibunuh kita. Pia ku Laing Apoi weh. Nyadi Bujang Lembau enggau anak iya enda memunyi ninga jaku Laing Apoi nya tadi. Minta kasih ke kita meh. Anang munuh kami sebuat. Kami ngaku diri alah bebunuh. Nya alai tak kati ku kita meh enggau kami. Asal kita nya enda munuh kami aja. Pia ku Jalang bejaku enggau Laing Apoi. Huh. Enda dibunuh. Beli orang ti enda munuh orang tangkap baka kita tu lebuh ngayau. Duku aku tu enda tau enda benengah ti maya ngayau. Anang ke kita tu nya nadai daya agi, pia ku Layang Apoi. Ninga jaku Layang Apoi kering endar, dia bala sejalang tu nyu betegetar wai ne. Takut kediri yen tadi. Tak ada disimbang Layang Apoi. Tingang enda memunyi nyadi Nawan seduai Bulan endang enda mindah nilik ari atas ari meligai seduai iya din. Seduai iya nyau berasai lantang ati meda bala sa jalang nya ulih tangkap magang-magang. Laing Apoi enda enda ngetu-ngetu ku iya bejaku ai deka munuh sa jalang nya nemu deh. Nyau kepuas dia Tingang lalu bejaku. Kitai anak enda tau enda berunding ke jaku orang ti minta kasih. Taja pen sida iya munuh kitai lalu aaa sida iya musuh kitai lalu alah kayau ba menua kitai. Kitai enda tau enda nunjukka teladan ke manah ngagai orang dulu. Nemu kada enda kitai kini, kaban belayan kitai kini bisi salah jari kelanjur kaki di menua orang ila engka icha ku orang nya tau ga kasih ka kitai. Pia ku Tingang tu madah ka anak iya Layang Apoi. Nya meh Layang Apoi ba ada melut mata iya berening agi apai iya. Iya sigi enda nyadang apai iya mansut ke jaku nya dah. Laban ke ngelama tu dah nadai kala orang bangat sinu ka ngampun munsuh. Asal munsuh alah bebunuh sigi enda tau idup pia ko adat orang bebunuh kelia. Nyadi Layang Apoi laban iya nemu sida nya endang munsuh orang di menua nya, nya kebuah iya bebendar amat deka munuh sida Jalang. Ku jerita sida ke sida tu kelia dah endang selalu bekayau pangan diri tang nadai tentu nyengala te talah ke pangan. Layang Apoi tu ransing endar ati iya meda bala Sajalang tadi mayuh bendar udah ulih tangkap. Kira iya sigi ka dengah iya magang meh nya pia ku nya tadi ai. Nya kebuah iya nya majak ka munuh. Enda pa kita ngasuh. Sigi aku bunuh meh sida tu, ku Layang Apoi. Pia mega sida serumah ke bukai. Kelipah ari Tingang empu endang deka munuh bala sida Jalang. Oh nya meh sida tadi udah ke ninga jaku Laing Apoi nya, sida parlu isin mega nih. Nama deh nyu begau murang dia tadi deka bebunuh ke sida Jalang. Sida Jalang amat ta nyu beketungging pala nangi kediri nya deh pumpung orang. Nadai daya ngelaban laban jari udah diperekas udah ditanchang orang memagang. Nadai utai nanti agi berengkah meh kitai. Kada paung ngayung diri empa jani. Pia ko Ling Apoi agi majak weh. Bala iya pelalu nyurak ke nyawa. Bepegai ke duku, bepegai ke sangkuh. Nya meh bala sida lalu nitir ngelingi sida jalang ke ditugong ko orang nya tadi. Tak baru deka bebai mantap sida jalang Ling Apoi tu tadi. Dia sida tak tekenyit meda pagar kuta tak teberumpak. Dinga kenu utai tak lalu ngengar munyi ukui mangah. Malik sida ngagai tunga utai ke munyi tadi dia sida meda siku remaung besai beda ngerising ke ngeli iya. Nya murang ke dia tadi nyu bekesebar rari. Enda temu tunga endur. Tak rari ke bukai bisi nya nyin sebelah baru rumah kin sekeda nya. Bisi nya iya ke ulih niki tangga lalu niki ke rumah ke sida nya. Bisi nya nguji ka melungguh pagar kuta nya dah. Bisi kedua tadi tumbuh tengketut ba utai ke likun ku jaku nya weh. Nya meh remaung nya tadi lalu mansang ngagai orang ke deka munuh jalang nya tadi. Lain Apoi laban ke enda kala meda remaung nya tadi iya pelalu tetabun rari niki ke rumah. Taja pia remaung nya tadi lalu ngagai orang ke rari nya tadi. Iya semina ngerisingka ngeli lalu ngeremak sida aja. Nadai ngachau, nadai medis sida nya. Nyadi lebuh nya ai nyadi mega iya nya semua tali ke kena sida iya nanchang jari sida jalang nya tadi lalu putus magang. Baka ke bisi utai ngetas. Nambah ke nya semua abi telih enggau pemedis sida ke bukai nya tadi nyau nadai agi. Sida iya nyau suman baka selama. Patung tudah jalang ke pedis tadi debai iya terjun ari pagar nya nempuh tunggu tebelian nya pen nyau nadai agi. Maya nya nadai siku orang ke empu rumah nya bisi dia laban udah rari magang ngidup ke nyawa diri enda temu tunga sida nya tadi. Dia ditegung seduai kilat lalu mekechit ke atas ngagai peninduk nawan seduai bulan. Datai seduai menyadi nya dia, dia seduai meda nawan seduai bulan tadi sama beberap pangan diri ngumbai diri mati da pajuh remaung nya. Anang tusah madi anang tusah. Tu ku indai menyadi tu bisi datai ditu, ku Tegong. Ninga nya dia nawan seduai bulan lalu mansang belanda ngagai seduai tadi sereta lalu merap seduai iya. Parai meh kami menyadi laban kita. Laban antu bisi datai nulung kita. Pia ku Nawan bejaku enggau Tegong tadi. Enda seduai mati madi agi idup ku ku Tegong tu nyaut Nawan. Munyi ku aku madah ke nuan da malam dah. Kami datai ukai ka munuh ukai ka ngayau. Nasit kami tiga nya bisi datai ditu. Ti enda pia, baru kita serumah tu sigi abis nepepat jalang enggau bala iya. Jalang nya sigi bujang berani orang ari Emperan nya menyadi. Remaung iya ke baru nya tadi. Nya ukai orang bukai, nya apai ke nuai menyadi. Nya alai laban aku nadai awak betemu enggau apai seduai indai nuan sereta ngulai ngapui. Aku arapka seduai menyadi nusi semua utai tu ngagai sida iya, awakka sida iya nemu. Nyadi udah tu ila, badu kitai bebunuh sama diri menyadi, laban kitai tu sama udah buya pangan diri. Nyema pan ti agi bisi bebunuh, semina kayau anak aja, ukai kayau besai baka ke udah. Aku menyadi nadai utai bukai ditinggalka aku ba nuan. Tang rusa dua iku nya tupi manah ka ulih seduai. Rusa nya berantu madi seduai iya tau nyaga rumah kita ari munsuh. Pia mega menyadi munyi ku aku tadi laban kenuai menyadi sama udah buya seduai nya alai seduai ila deka beranak. Anak seduai sama lelaki. Udah beranak ila ti seduka ti seduai ka belaki tau ga. Tang enti bisi kedudi hari ila ti bedau beranak anang guai belaki dulu ga. Tu ibun manah ke utai tu. Awak ke bisi kena seduai beranak. Nadai pemedis seduai ila ngintu diri. Pia mega aku ninggalka duku ilang ku tu ngambika bisi tanda aku nya udah buya nuan. Enti anak aku nya deka ngiga aku ila ke Batang Kanyau asuh mai duku tu awakka aku ngelala iya. Jaku bukai tu nadai madik. Arap ka seduai nya sama ngintu diri enggau manah lalu nyaga tubuh enggau anak seduai udah tu ila. Pia ko Tegong tu bejaku wai nunga Nawan dia. Amat tu nyabak Nawan seduai Bulan ninga jaku nya tadi. Baka ke enggai seduai iya ngelengka kediri ari Tegong seduai Kilat deh. Dinga kenu adang negung Remaung ba seberai rumah. Apu. Udah mupuk sida apai keh. Pia ku Tegong tu madah ke Kilat. Sida empat pelalu beberap baru begawa dia tadi. Udah nya baru seduai menyadi nya Nawan enggau Bulan sama nyengkauk kemari rantai ba rekung Tegong seduai Kilat. Sida pan lalu beberap udah nya baru Tegong seduai Kilat lalu sama merejuk ari mua jendela nya tadi peda telalu lesap nadai dipeda agi. Nawan seduai Bulan sama nyabak tama ke bilik. Haa udah ke ninggal ke rumah Tingang nya tadi. Dia Tegong seduai Kilat pan lalu nitih ke apai seduai Bujang Lembau. Sida tiga iya betemu ba genting alai sida ke nangkap rusa. Nyadi bala sida Jalang sigi endang udah dibai Bujang Lembau nitih ke iya dulu. Nyadi sebedau sida iya angkat ninggalka rumah nya dia Bujang Lembau lalu bejaku enggau Jalang sereta enggau semua bala iya. Nyadi kebuah aku ke mai kita laban aku sinu ke kita ti kami menyanak enda kasih ke kita. Tentu kita nya enda telaban ke tingang enggau bala iya. Nya alai diatu aku mai kita nitihka pejalai kami ngagai Batang Telen. Nyadi legi ti kita datai ba bala besai kita anang mayuh macham anang mayuh ulah anang mayuh jaku, jaku anang tinggi-tinggi laban aku nemu kita endang selalu belaban enggau pangan diri. Taja pan kitai tu sama Iban. Nya alai berengkah ari diatu kita enda tau enda ngelala bansa diri. Anang belaya agi baka ke udah. Entua aku nya orang taja mati lalu lengkar mega. Iya enda tentu deka ninga jaku orang tinggi. Nya alai kita enda tau enda bejimat kita. Ku Bujang Lembau. Madah ke Jalang. Nya alai Jalang telalu ngarika bala iya nyaut madah ke sida iya endang sigi nitihka jaku Bujang Lembau nya. Kami sebuat tu nitihka sebarang utai ko kita anak. Udah manah kita nya nemu sinu lalu ngidup ke kami sebala. Ti enda pia udah deringka orang pala kami sebuat, pia ku Jalang. Udah tembu jaku nya tadi, dia Bujang Lalau lalu Bujang Lembau telalu nempap patung sida iya siku-siku. Udah tak ditempap iya nya tadi, dia deh sida nya lalu ngasai kediri. Nadai tuna enggau ngering nya. Sida nya tadi Jalang empu nyu berasai nadai pedis agi iya patung ke terentak betunggu tebelian nya dah. Tak bedau tentu nyingkang asai sepi kaki sepi udah manggai ba bukit sigi. Kira pemanah iya hari sida pan lalu nuntung ba bukit ke alai sida damu tu nganti. Ninga agu nyawa orang nya mayuh bendar dia bala sida damu lalu beguai-guai. Ninga kelangkau sida lalu ngeram ke ipa enda jauh ari nya. Datai sida Bujang Lembau dia tadi meda langkau tang puang nadai orang. Iya endang nemu sida nya rari ka tauka belalai. Lebuh bala damu meda nya tadi tang Bujang Lembau dia sida perlu mansut kediri. Lebuh ke pansut tadi dia damu kenyit bendar ati iya. Meda orang nya mayuh amat enggau Bujang Lembau. Nyadi tu bapa sida tu nya bala kiti Iban magang ari menua Emperan. Tu tuai sida iya Unggal Jalang. Pia ke Bujang Lembau ninga nya tak ari Emperan weh betuai ke Jalang dia kenu utai lalu nyintak duku iya sereta lalu mantai kajat bunuh. Apo munsuh meh nya deh. Jaga kitai! Pia ku Ujai. Bujang Lemau lalu nangkap lengan iya. Meda iya tadi nyuka kindang. Megai duku baka ke deka mepat sida Jalang tadi. Nyadi bala sida Jalang laban ke udah dipadah ke Bujang Lemau dulu tadi. Tadi au diri jenu enda kekebut enda bejaku. Huh. Nadai ati deka ngelaban. Anang unggal. Anang guai engkasak dulu. Sida tu deh bai aku laban sida iya ngayau ngalah ke rumah Tingang. Nasit kami tiga bisi din demalam. Ti enda pia engka entara dua pelaba aku sida iya ulih ngalah ke rumah nya. Aku nemu kita anang enda tentu sejalai enggau pangan diri. Tang aku enda ngasuh kita nampung pengawa nya agi. Perengkah ari diatu kita badu agi bekayau pangan diri dah. Laban kita tu sama sebansa, sama Iban. Nadai kebuah kita tu tak selalu bebunuh baka ke udah. Enti kita mengkang belaya belama enda nyadi pengawa kitai. Nyamai orang ka munuh kiti Iban enti kitai selalu ka belaya. Tang enti kitai kering ati kitai enda ngachau pangan diri bansa bukai pan bebasa ke kitai. Pia ku Bujang Lemau tu weh ninga jaku nya tadi dia semua sida ke dia nadai mengkeritik siku. Neh. Jaku ke munyi tu nya tadi endang ari dulu-dulu kelia orang nyebut tu tadi enda ngasuh kiti Iban bebunuh belaya bekayau pangan diri tauka charut enggau pangan diri. Nyadi kelia jaku ke bansa tu ngasi endar. Taja pan bisi siku dua tuai tu tadi iya ke ingkar kering ati ku jaku nya ka nguji ngelaban jaku nya tang mayuh ga. Kiti Iban tadi sigi tak dek sema ku orang Iban tu sigi kering betulung besaup enggau pangan diri. Pia ku jaku orang ke tetuai kelia. Tang ke diatu da bala menyadi kitai meda nama kebuah kitai Iban nyu dadak nyu palui nih. Enda ingat ke jaku aki ini kitai ke dulu kelia ke madah ke kitai tu anang belaya, anang charut enggau pangan diri. Sama bela betulung besaup ngidup ke bansa ngidup ke dunya. Pia ku iya. Tang pengawa tu peda ku kitai Iban tu nyu dikena orang laban kemaya hari tu nya tuai kitai Iban tu nyu ngiga pengelantang ke sida iya empu. Aku tu ukai limpang enda laban jaku tu ngenang jaku ke dipansut ke Bujang Lembau tu tadi tau endar diperatika kitai. Dinga kita cherita tu ila makin ke ujung ke iya makin bisi endar utai ke tau diambi kitai ke teladan ke chuan kitai. Lebih agi kiti Iban enggau orang ulu tadi amat kitai bemunsuh kelia. Tang udah nya tadi bisi maya nya uhh orang ke bekuasa nya nemu kitai tu nya enda patut bebunuh diri sama diri. Udah nya tadi ninga jaku Bujang Lembau nya munyi nya deh nya kepuas sida kena memunyi nya baru jalang bejaku meh. Aku setuju endar enggau jaku unggal nya tadi. Laban aku nyau ngelala diatu enti nadai tulung sida menyanak tentu kami tusah. Nya pen enti sida iya nya bansa bukai. Tentu ke sida iya enggai nulung kami. Diatu baru aku nemu lalu meretika pemesai bantu bansa diri. Nya alai aku semaya madah ke bala aku ari menua Emperan nerima lalu setuju enggau jaku unggal nya tadi. Pia ku Jalang tu bejaku eh. Udah Jalang bejaku nya baru Damu nimbal. Enti jaku ke dipansut ke nuan nya endang amat datai ari ati nuan, kami pan setuju, kami pan nerima. Tang enti semina bejaku minta dinga kami ditu ketegal ke. Nyau suntuk udah teparuk lalu dudi ila kita nya ngeransi lalu deka ngachau kami. Aku enda setuju ah. Isa kitai bekayau seumur idup. Datai ke uchu ambu datai ke ichit uit kitai jemah ila. Pia ku Damu ai. Ada melut mata orang empu nemu deh. Ukai nya main pemangah agi kitai Damu tu suba. Ya. Amat ku jaku deh nya unggal. Isa iya ke udah kitai selalu merinsa digasak ke sida. Tang diatu kitai nya enda nyurut kediri ti sida enggai nitih ke atur tu. Ku Aki Chendan, orang pa jenuh baru. Nadai mengkeritik siku. Bujai sigi endang agi. Roh Ramang iya megai duku nya baka remaung ke deka ngelaban Ujai. Nadai nya utai dikelikuh ke kita agi. Nya ga unggal Jalang. Udah semaya madah kediri enda nampung utai ke udah. Tentu ga iya ngamat ke jaku nya. Enti nyema iya enda nitih ke jaku kita nya tadi, enda nitih ke jaku iya empu, bisi utai dasai ke sida iya jemah ila. Pia ku Bujang Lembau bejaku. Ya, nya alai ba tusut ke 51 tu jerita Bujang Lembau tu pan di lengka ka aku ditu dulu ai au. Nyadi udah tu nya tusun ke dudi tusun ke 52 anang enda kita mending ke iya kitai enda nemu. Tu nya tadi uhh bala sa jalang tu enggau ketiban da Batang Kanyau nya tadi sida nama tu. Sida damu tu taja Iban sama Iban tang sida tu selalu nguji deka belaban enggau pangan diri deh. Lawan orang kelia nya sigi amat taja pan Iban sama Iban, Iban pan nama utai udah salah sigi bemunsuh meh baka nya. Tang chara orang bemunsuh kelia nya lain enda baka munsuh kitai ke diatu. Nya alai Nganti kitai datai ba tusun ke 52 ku ngetu ditu dulu au. Terima kasih.